Ripengrang, da·ode chinga ia Bongaigaon ramona sokbajok. Ian Bongaigaon ianggipa, ia, ia, ia. Ian Goalpara ianggipa, ian Bongaigaon ianggipa. Chinga da·o an bike ia. Janggam. Oi. Neng·ama neng·jana re? Alamala. Ua dokanon cha·chinga ia Apsara Hotel Restaurant gipao. Igenmade ian angni bike gari number mo gital man·bajok da·ode ML08. Ripengrang, da·ode chinga sokbahajok ia number plate tikgipona da·ode ian eri kisangni number plate. So, ripengrang rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa vlog video-na dakemna da·alde anga Assam iangna gita am·enga ua number plate tikna. Ia ru·utjokmo da·alsa call ka·e agantenga bisong sokbajok number plate tikiboni dakemna da·alde ua nokoni iangna gita am·ejok. Somaide da·o 11 bajirang ong·aha, 11 bajirang ong·jok dakemna de uan late ong·a genok ka·sinsinmo. Number plate tika ja·man chinga somai man·a ong·ode uchi Jogighopa bridge-rangchiba iangnaba donga, dakemna de uan ripengska mosa janggam. Bia sakgni iangenga chinga, dakemna de petrol chipinanggenmo, petrol chipimna joljol. Ia igenok ripengrang. Au. Na·songna mingsa surprise donga ripengrang, na·song sengsoaibo deba somai nangkalgen. Deba bang·ede ru·utjawajok. Ia ja bon·anga chibak ba ia bon·anga matchotede sokbaigeno ripengrang. Surprise sokbajoko ong·ode, ia angni bike ia Xpulse-kode donskaigenok ripengrang. Na·song ma·siakon ramo, mija angni community tab-o aganatgipa. Dakemnade Ripengrang, da·ode chinga sokbahajok ia number plate tikgipona, da·ode ian eri kisangni number plate. Ode mikkangni ong·gen ripengrang iano mo. ML08J2097. Uan rongsaio. Anga iba miting ode video ka·bana man·jajok, GoPro battery problem ong·a asil. Da·o nigen nona sokbajokba na·songna ka·chikaimo. Uan bike-ba sugalja sera bera da·ode ian Rongsai bajaro. Da·o iano tekemna chinga bachi bakrang ianggen ma·sija. Ia showroom-nikon ra·anga. Number plate sokbaha da·ode gipinchi ong·katnaba namgnokmo. Da·o bisongni tekako senkuna ian mosa janggam. Ripengrang, da·ode chinga uan maiba gari number plate tikimna ua Jogighopa bridge-na re·baenga, da·ode chinga agia batbajok. Ianiko petrol chipna gita neng·taka, da·ode chinga ua Jogighopa dolongchina ianggen. Asolde ramako mesokatna man·jaenga, manede GoPro battery nosto ong·emingna adapter tikimna man·chakjaenga, dakemnade GoPro battery gital ra·naba online ka·na man·an man·jaenga. Da·ode uan chinga Goalpara batbajok, maiba rama Goalpara maiba gipa demo. Da·ode uan maiba china iangenga, ua agia. I mean agiana Jogighopa bridge, dakemnade uchina iana. Ripengrang, da·ode chinga ia Bongaigaon ramona sokbajok. Ian Bongaigaon re·anggipa, ia. Ian Goalpara re·anggipa, ian Bongaigaon re·anggipa. Chinga da·o iano cha·ani cha·na gita neng·taka. Ia dokano cha·ani cha·gen chinga da·o. Ian gari number plate-ba man·bajok. ML08. Da·ode ino cha·ani cha·emna chinga Tura re·angpilgenokmo ripengrang. Ripengrang, da·ode chinga cha·ani cha·emna ong·katpilengjok. Uan bike ia janggam. Oi. Neng·ama neng·jana re? Alamala. Ua dokanon cha·chinga ia Apsara Hotel Restaurant gipao. Iginade iade uan maiba re·anggipa ua Bongaigaon. Uachiba mikkang antirang re·angnaba nangenga, angade ua Bongaigaononaba. Uchi re·angjokkosa vlog ka·jolaigenok. Iginade ian angni bike gari number mo gital man·bajok da·ode ML08 J Group 2097. Aro da·o ge·sa surprise ibaenga bike-an. Iginade na·song sengsoaibojok deba anga date-kode fix ka·ongkujanigimin name aganatna man·jaenga ripengrang. Deba sengsoaibo da·o ia jani bon·angachipakrang ibanaba donga. Iginade da·ode chinga ianoni re·angna gita meha. Da·alni video-de dakpile ro·jawa manide uan maike agangen. GoPro disturb ong·ani gimin maibajok man·dikjok da·ode chinga ian Assamomo. Maiba Jogighopa dolongde badi bajok chinga da·o re·angpilna meha. Da·ode paikan gita re·angenokmo ripengrang. Iginade, hai, nina short short alamala mesokangna. Ripengrang, da·ode chinga ua dolong griona sokbajok, ia view point-o on·titi neng·taknga. Ua neng·aha ian bike mo. Iginade da·alde anga ichene ibanikode video ka·atjaha, dakemnade ian bike, ian dolong gri. Dolong gri rama uan ua ripengska. Iginade da·alde chinga ua maiba uni Assamnide anga dakemna da·alni neng·jok, dakpile neng·aha, asolde knirangan sera berahajokmo. Kni sera bera aro build up, build up dakaijok dakemna da·alni video-kode ianon bon·atangaigenok, tango Turachi bon·atangjoha mani neng·jok, chel·a da·su 11 bajini ong·katanga batchi batchi sokangjok, Bongaigaon sambarangchi sokangpila number plate tekmanimina. Indi number plate-ba tekbajok, dakemnade ba nongaijokmo, maiba indiba RC-kode man·bakuja. Da·o aro ge·sa mo ge·sa surprise donga na·songna, dakemnade sengsoaibo anga aganatkujawa da·ode. Surprise-nisan aganatkuengamo. Dakemnade mai ong·gen, na·simang guess ka·e nibo, dakemnade uan ready ong·aha, dakemnade da·ode kali somaimo, somai ong·mangsanjok, manide gimikan deal gimikan done ong·aha. Dakemna da·ode ia ja bon·angachipak ong·naba donga, ong·joba haida somairang melija ong·ode ia ja badimna sagni dakarang ong·naba donga, dakemnade chinga iano on·titi skanggipa neng·takchina ong·a ripengrang.